Dawno, dawno temu. Było sobie staroświeckie królestwo ograniczone przez tradycję. Tutaj każdy miał swoją rolę do odegrania i odgrywał ją bez gadania. Nikt się nie spodziewał, że zbliżały się poważne zmiany. Ale na razie było po staremu. Wszyscy w wiosce ciężko pracowali i ruszali się w ten sam rytm. Tak było od lat. Z pokolenia na pokolenie. Właśnie tutaj zaczyna się nasza opowieść. W skromnym domu pragmatycznej kobiety o imieniu Vivien, która znowu została sama po śmierci swojego druga. A to córki Vivien. Nieznośna Malvolia i zapatrzona w siebie Narcyza. To świruska. We are a part. We are a part. We are a part of the rhythm nation. Tak. Mają niezłe charakterki. A na samym dole, w zatęchłej piwnicy, mieszka pasierbica Vivien, Ela. Albo, jak lubią nazywać ją siostry, Kopciuszek. Jako że jej skóra często bywa okopcona i brudna od popiołu, a jej przyrodnie siostry nie są zbyt kreatywne. Ela właśnie śni sobie w najlepsze i marzy o świecie, w którym mogłaby być kim tylko chce. O! Tą szpilką. Listen as your day unfolds, challenge what the future holds, try and keep your head up to the sky. Others, they may cause you tears, go ahead, release your fears, stand up and be counted, cause you won't unless you try. You gotta be bad, you gotta be bold, you gotta be wiser, you gotta be hard, you gotta be tough, you gotta be stronger, you gotta be cool, you gotta be calm, gotta keep it together. All I know, love will save the day. All I know, love will save the day. It goes on without you. Maybe you're behind if you can't stand the pace. The world keeps on spinning, can't stop it if you try to. The best part is danger staring you in the face. Totalnie w dechę, ale to był sztos! Dzień dobry, biedne małe myszki. Głodne? Oj tak. Pokiwajcie głową, nie zrozumiem nic. Ale wrze. You gotta be bad, you gotta be bold, you gotta be wiser. You gotta be hard, you gotta be tough, you gotta be stronger. You gotta be cool, you gotta be calm, gotta keep it together. All I know, all I know. Yeah.
Herbata jest niesmaczna, macocho. A co, jakbyś dała takie pomyje swojemu przyszłemu mężowi? Jak myślisz, jak szybko zostawiłby cię samą i zrozumiał, jaka jesteś bezwartościowa? Wyciągnij z tego nauczkę i popraw się. Jest dla niej trochę surowa, co nie? Mogło być o wiele gorzej. Cisza! Kopciuszku, skoro już zostałaś sierotą, dobrze byłoby, żebyś wzięła pod uwagę, że tylko moja miłość do twojego ojca świętej pamięci powstrzymuje mnie przed wyrzuceniem cię na bruk. Tak, oczywiście i jestem ci za to bardzo wdzięczna. Mogłabyś być ładna, gdybyś poświęciła choć chwilę na uczesanie tych włosów. O, jesteście. Dzień dobry, Ella. O, pan Cecil. Przyszedł pan Cecil? Tak z ciekawości. Potrzebuje pan tej laski? Nie, ale panny na to lecą. Vivian! Thomas. I twoje urocze córki. Ale mam szczęście. Proszę bardzo. Oh. Świeżo zebrane z ogródka. Pasternak, rzep. Najświeższe warzywa pod słońcem. Chciałbyś może wejść? Tak. Nie. Nie dzisiaj. Chciałem tylko do was zajrzeć i muszę przyznać, że pani córki wyglądają bardzo kwitnąco. Aż mi się źle robi. Mnie też. A mnie to kręci. No dobrze. Skoro już utrwaliłem sobie ten prześliczny obrazek, będę się zbierał. Szczęście znowu zaczęło nam sprzyjać. Moje córki mają adoratora. Znaczy, ta córka ma adoratora, a ja aż skręcę z zazdrości. Oh, nie bardzo. Ja raczej nie pasuję do Tomasa. Może, ale do kogoś będziesz musiała pasować. Tak. Rozumiem, macocho. Na tupie. Spałem na tym szyfonie. Here I go again. I'm imagining a world outside. I'm like the one I'm in daydreaming again of when I'll get a chance. There's a world that understands where you don't hear the whispers in the room. You're walking in daydreaming again. All I need is a chance. When I feel my fear staring at me, I tell it just wait and see. I know who I'm gonna be. I know who I'm gonna be. The world's half asleep. It's gonna wake up and say, ooh, ładna. If it's a man, my heart is always racing, chasing, pacing round the room, living carefully. Just something I don't wanna do. When I feel my fear staring at me, I tell it just wait and see. I know who I'm gonna be. I know who I'm gonna be. The world's half asleep. It's gonna wake up and see. If it's a million to wait, I'm gonna be. To shine in the dark, I'm gonna be the sun in our days. Can't afford to be wrong, even when I'm afraid. You're gonna know my name. You're gonna know my name.
wanna be that one. And if it's a shot in the dark, I'm gonna be the sign. I just can't afford to be wrong. Boże, ale paskudztwo. Dobrze, dziękujemy za przybycie. Chwila, zanim twój adiutant straci rękę. To, jeśli kojarzysz, jest mapa świata. Zerknij proszę na tego kleksa tutaj i tutaj. Jeśli weźmiemy ślub, nasze kleksy połączą się. I będziemy panować nad wszystkimi ziemiami, aż do tego wielkiego potwora z głębi. Fajny ten potwór. Wiesz co, naprawdę nie znajdę czasu w swoim harmonogramie na rządzenie takim rozległym terytorium, bo jestem zbyt zajęty. Niby czym? Przecież spędziłeś całe 3 dni na piciu i polowaniu. I to był nie lada wyczyn. Spróbuj wytropić zwierzę na kacu, to niemożliwe. A właśnie, że możliwe! Chyba sobie kpisz. Nie rzucaj we mnie mości, książę! Nie! Będziesz mógł dalej włóczyć się ze swoją wesołą kompanią, a ja zajmę się sobą. Nie musimy ze sobą przebywać, poza uroczystościami, planowaniem wojny i podczas nieuniknionej i wstrętnej procedury robienia syna. To intrygująca oferta, ale nie chcę się ustatkować, a już na pewno nie marzy mi się ślub. Rozumiem. Za wiele w głowie to on nie ma i podejrzewam, że tam niżej też nie ma szału. Ona wie, co mam na myśli. I know we all miss him, but he died of dysentery. So now I'm here with the announcements of the day. Got my band beside me, I know you like the way they play. Today we got news for all you ladies and gents. A changing of the guard is soon gonna commence. But this one is special, better than the Shire Fair. Cause this time the whole royal family will be there. Oh yeah! King Bowen, of course, and our Queen Beatrice in their fancy royal robes. You don't wanna miss Prince Robert with the hair. Princess Gwen, no doubt, see the new guards come in and the old roll out. Yeah. Nabrałeś już ładnej barwy? Ten ból jest naprawdę nieznośny. Jesteście już gotowe? Co wy na miłość boską? Gdzie jest Kopciuszek? Nadal w swojej piwnicy. Kopciuszku! Zaczynam podejrzewać, że nas nie lubi. Kopciuszku! Dziewczęta, pomożecie? Kopciuszku! Wołałaś? Tak, Kopciuszku, nie bądź bezczelna. Przepraszam, chciałam wymyślić jakąś wymówkę. Naprawdę mnie to nie obchodzi. Zbieraj się, nie możemy się spóźnić. Nie będą na nas czekać ze zmianą warty. Kopciuszku? Tak? Uważasz, że wyglądam ładnie? Myślę, że wyglądasz bardzo ładnie. Ale tak szczerze, kogo obchodzi moje zdanie? Nieważne, co inni myślą. Liczy się to, co ty myślisz, kiedy spoglądasz w lustro. Głębokie. Co takiego czuję, jak patrzę w lusterko? Tak, już wiem. Jestem śliczna. Super. Jesteś brudna. Chodźmy, dziewczęta, bo zaraz się spóźnimy. Co to jest? Sukienka. Uszyłam ją. I co? Nie wiem, po prostu pomyślałam, że skoro będzie tam całe królestwo, może znajdę kogoś, kto będzie chciał ją kupić? Ha, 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 ha,
to słyszał, żeby jakaś dziewczyna miała czelność mieszać się w pracę mężczyzn albo chociaż o tym myśleć? To śmieszne. Żebym już więcej nie słyszała o tych bzdurach. Odłóż sukienkę, ale już. Tak, macocho. No, a teraz? Ściągnij łopatki. Nie garb się. I uśmiech. Każda dziewczyna jest warta więcej, jak się uśmiecha. Co ty właściwie robisz? Tylko gotuję się i aż kipię ze złości. Okej. Okay. Czyli postanowiłeś odrzucić córkę lorda Reginalda. Może nie była tą jedyną? Była! Zyskałbym kontrolę nad terytorium rozpościerającym się aż do Królestwa Potwora z Głębin. To może chciałbyś poślubić Potwora z Głębin? Jak tylko powiększę pierścionek po babce. Jasne, dalej pobłażaj jego błazenadą, a nigdy nie dorośnie. Przestań, będzie świetnym królem. Zdaje mi się, czy twój tron jest odrobinkę wyższy od mojego? Wczoraj tak nie było. Oj, nie bądź śmieszna. Tak, a nawet wygląda? Jeśli, to mam wszelkie prawo do wyższego tronu. Jestem królem. A ja jestem śmieszna. W razie czego będę w swoich komnatach czesała swoje włosy, aż wypadną co do jednego. To wszystko, bo muszę lecieć. Przynosisz hańbę naszej rodzinie, Robercie. Widziałeś to? Wędrowni Grajkowie prezentują. Przygłupi syn króla. Myślisz, że jeszcze dostaniemy bilety? Jestem pośmiewiskiem przez ciebie. To chyba lekka przesada. Zapytaj tych Grajków, czy przesadzam. Może się z tobą zgodzą. Siedzą sobie właśnie w ciemnej, pozbawionej okien celi pod zamkiem. Nie możesz zostawić aktorów bez publiki, bo z nudów tam wykitują. Jak się ożenisz, to się uspokoisz. Przestaniesz zachowywać się jak przygłupi syn, a wtedy ludzie uznają, że zacząłeś brać swoje obowiązki na poważnie. Nie możesz się mną rządzić. Tak się składa, że akurat mogę. To jedna z zalet bycia królem. Ale ja nic nie czuję do tych kobiet, więc jak mógłbym się w ogóle w którejś z nich zakochać? Król się żeni dla władzy, nie z miłości. O, no to świetnie się składa, że mama była w zestawie z trzema zamkami i setką koni, bo inaczej pewnie bym się nie urodził. Cisza! Nie wypowiadaj się na tematy, których nie rozumiesz. Dalej mi się sprzeciwiaj, a wtedy dla samej przekory oddam wszystko. Koronę, ten pałac, wszystko, co mam, twojej siostrze. Pam, pam, pam! Wyjdź stamtąd, Gwen! Sorki. Może nawet byłoby mi wstyd, gdyby moje życie nie było takie nudne. Ale skoro tu jestem, z wielką chęcią zostanę i pomogę rozwiązać wasz problem z koroną. Możesz już pójść, Gwen. Jasne. Tylko chciałabym zauważyć, że królestwo mogłoby dużo zyskać, gdyby używało siły wiatru zamiast tego paskudnego węgla. Gwen! Ojcze, wiesz, że bardzo chciałbym zostać królem. Wiem. Dobra, by upewnić się, że zaręczysz się zgodnie z moimi oczekiwaniami, wydamy dla ciebie bal. A bo? Nie. Poza bal! Zaprosimy wysoko urodzone kobiety. Potańczysz, oczarujesz damy i znajdziesz sobie żonę. Nie. Tańce na balach są takie marne i formalne. Wyglądamy jak głupcy. Pewnie, że tak. A kobiety to kochają. Robert, kobiety od bogaczy lubią bardziej tylko mężczyzn, którzy potrafią tańczyć. Mam tłumaczyć ci wszystko jak chłop krowie na rowie. To istne szaleństwo! Nie mogę wybrać sobie jakiejś żony na balu. A potem co? Mamy się razem szczęśliwie zestarzeć i dożyć 40? No jasne. A o czym my w ogóle będziemy rozmawiać? Pójdziesz na ten bal i znajdziesz tam sobie kogoś. To rozkaz. No, przebierz się. Przecież musisz się dobrze prezentować na zmianie wartych, hm? I nic?
ball was a good idea. Nie spóźnij się. Nie spóźnij się. To jak? Słyszeliście króla? Can anybody find me somebody to can barely stand on my feet. Take a look in the mirror and cry. Lord, what you're doing to me. Yeah. I have spent all my years in believing you, but I just can't get no relief. Lord, somebody, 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 anybody find me somebody to love. My life, I work till I ache in my bones, but at the end of the day, I'm all on my own. I get down on my knees and I start to pray till the tears run down from my eyes. Lord, somebody, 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 can anybody find me? Somebody to love, find me somebody to love, find me somebody, somebody to love, find me somebody, somebody to love, find me somebody, somebody to love. Wszyscy się na mnie patrzą. Tego się obawiałam. Przepraszam, wasza wysokość! Ale strasznie słabo widać na tyłach. Możemy tak postawić podwyższenie, czy coś? Żeby ci niżsi mogli was dojrzeć? Niniejszym wydaję dekret i odpuszczam winy niskim poddanym. Słaś stamtąd, ale już! On raczej nie uznał, że to zabawne, prawda? Uff, to się minęło. To love. Zagram w tę głupią gierkę, jeśli każda dziewczyna z królestwa zostanie zaproszona na bal bez względu na jej status społeczny. Nie chodziło mi o to, żebyś żenił się z dziewczyną z pospólstwa. Ojcze, proszę. W głębi serca wiesz, że i tak będę królem. Pomyśl, jaką plamą na honorze okazałoby się przerwanie królewskiej linii. I tak nie masz innej opcji. Zbyt subtelnie, czy wręcz przeciwnie? Niech będzie.
Zgadzam się na twój pomysł. Nie, nawet o tym nie myśl, Gwen. Nie mów, proszę, że nie pozwolisz mi chociaż wziąć udziału w waszych obradach. To nie ja ustalam zasady, jestem tylko królem. Jasne. Serio masz zamiar chodzić tak absurdalnie przebrany, dopóki jej nie znajdziesz? Będzie dobrze, Wilbur. Tak mnie nikt nie rozpozna. Całe szczęście. Nie, to przesada. Co, że make-up? Tak, wyglądasz jak pirat. Sam wyglądasz jak pirat. Słowa ranią. Nie mogę uwierzyć, że chcesz narazić godność królewskiej rodziny dla dziewczyny z pospólstwa. Wilbur, świat idzie do przodu. Ja tylko... Tylko co? Jest przepiękna, taka dowcipna i nieustraszona. Sam słyszałeś, jak odezwała się do mojego ojca. Jest pyskata. Cudowna. Muszę ją poznać. Więc tak, będę chodził po mieście, póki jej nie spotkam. Powiem jej, kim naprawdę jestem i osobiście zaproszę ją na bal. No chyba, że niestety okaże się, że ma nierówno pod sufitem. Wtedy będę wiedział. Wdzięcznie się wycofam. Tak. Myślę, że ty masz nierówno pod sufitem. Zapewniam cię, że mój sufit jest równiusieńki. Oj tak, jest niesłychanie krzywy. Jestem księciem i oświadczam, że to ty masz nierówno pod sufitem. A ja twoim najlepszym przyjacielem i wiem, że ty masz nierówno pod... Najlepszym przyjacielem, nie? Ciebie lubię najbardziej. Tak myślałem. Ty piękna istoto. Nierówno... Ale czad! Wow! Dobrze, że moja macocha nigdy tutaj nie jeździ. Nie przepada za zwierzakami. Ani pomaganiem. Ani w ogóle byciem dobrym. Serio. I na pewno powstrzymałaby cię przed tym, co teraz robisz, mimo że to jest naprawdę piękne. I tylko odrobinę obrzydliwe. Odrobinę to odrażające. No, powinna się tego pozbyć. A mnie się podoba. No dobra, trzymaj kciuki. Bo do odważnych świat należy. Nadszedł czas. Dziewczęta, to nie jest takie trudne. Owszem, jest. Każda praca jest trudna! Dlaczego robimy to za Kopciuszka? Bo taki los was czeka, jak nie wyjdziecie za kogoś bogatego, na przykład za Tomasa. Tomas... jest całkiem niezły. Szkoda, że tak dawno tu nie zaglądał. Jeśli to nie będzie Tomas, to znajdziecie sobie innego mężczyznę. Może jego? Nie. Nie przystawaj na jakiegoś zwykłego farmera. W tym świecie liczą się pieniądze. Znajdź sobie kogoś, kto zapłaci za wszystko. A wtedy już na pewno nigdy nie będziesz musiała wieszać swojej mokrej bielizny. Zagadam, czy nie trzeba mu żony. Nie, farmer nawet nie wchodzi w grę. Nieważne, jak jest powabny, a... Powabny to on jest. Co to w ogóle znaczy? Starsi tak mówią, jak ktoś jest ciachem. Musicie o tym pamiętać i żyć. O tak. Some boys kiss me, some boys hurt me. I think they're okay. They don't give me proper credit. I just walk away. They can beg and they can plead, but they can see the light. Tak jest. Material girl, you know that we are living in a material world, and I am a material girl. Ale co jest ta miłość? Oj, proszę. Słuchajcie. Somebody's romance, somebody's love, dance, that's alright with me. If they can raise my interest, then I have to let them be.
weź. Synowie i hermanos i synowie. Ale ładna dzisiaj pogoda. Ma pani prześliczną ozdobę. Pasowałaby do tej sukienki, którą zrobiłam. Dam pani dobrą cenę. Wstydziłabyś się. Sprzedajesz mi sukienkę, którą najwyraźniej ukradłaś swojej chlebodawczyni. Nie, ja uszłam ją całkiem sama, od zera. Powinnam zawołać straż i kazać im cię aresztować, ty bezwstydna kłamczucho. Aresztować? Dobra. Panie i panowie! Sprzedam ją za 5 srebrnych dukatów! Czy ktoś chciałby zakupić tę niepowtarzalną i wcale nie kradzioną sukienkę? A to dobre. Ta dziewczyna chyba chciałaby zostać biznesmenem. Nie, nie słuchajcie go, to naprawdę niespotykany design. Przestań się wygłupiać, panienko. Za kogo? Ale... Może musisz obniżyć jej cenę? Wystarczy. Proszę za mnie nie drwić, okej? Okay? Mam już dość. To nie tak. Przepraszam, to wspaniała sukienka. Prawda? Więc powinnam móc ją sprzedać. Jasne, ale kobiety nie mogą mieć sklepów. Aha, i to nie jest fair. Serio? Tak! Przecież kobiety rodzą dzieci. Dbają o domostwo. Z pewnością ogarnęłyby biznes. Poradziłyby sobie. Czy nie byłoby wprost wspaniale, gdybym mogła mieć swój własny sklep? O tutaj, po tej stronie powiesiłabym suknię, no i... Mogłabym mówić ludziom, dziękuję, zapraszam ponownie. Albo, że leje się z nieba, nie? Co? To zaczepka na przełamanie lodów. Okej, co ja wyprawiam? Wracam do domu. Wezmę ją. Że co? Sukienkę. Kupię ją. To przez litość. Chcesz ją, bo zrobiło ci się mnie żal. Jak tak, to bardzo miło, ale... Nie, po prostu chciałbym naprawić błąd w wadliwym systemie. Ile kosztuje? Ta broszka jest piękna. Ach, ta broszka. Jest po mojej mamie. Nie poznałam jej, ale pewnie wolałaby, żebym spełniała marzenia z jej pomocą, więc... Zapłacę potrójną cenę. Serio? Nie ocenia się książki po okładce. Gather round, heed my call. In 2 weeks, hence there'll be a ball. And not just any ball, this night could change your life. See, it's time the prince finally find his wife. That's right, all the single ladies should be getting excited, because every single one to the ball is invited to take a bath. Do your hair, buy a fancy new dress, paint your nails, you got a prince to impress. Yes, it's gonna be magic, yo, so it'd be tragic, yo, if you were a sad chick, yo, and for yourself underqualified, nah. So put on the gown, yo, for a shot at the crown, yo, and prepare to get down, yo, as Prince Robert chooses his bride. Książę Robert musi wydać bal, żeby znaleźć sobie żonę. Co jest z nim nie tak? Dlaczego niby coś jest nie tak? Słyszałem, że chce dać każdej szansę na zakochanie się w nim. Ale musi być zarozumiały. Jednak plotki nie kłamią. Powiesz mi, proszę, jakie plotki? No wiesz, że do niczego się nie nadaje i ciągle coś psuje, a mózgiem w całej rodzinie jest księżniczka Gwen. Da. O, i że jest mamin synkiem. I że mimo wieku co i róż dostaje od niej po tyłku. To z pewnością nieprawda.
Podejrzewam, może, że to kompletne brednie. W takim razie nie planujesz pójść na bal? O nie. Cała ta akcja jest dziwna i przestarzała. To nie dla mnie. Miło było cię poznać. I wiesz co? Mieszkamy w bardzo staroświeckim królestwie. Ale na balu będą przeróżni goście z najdalszych zakątków świata. To są ludzie bez uprzedzeń, z pełnymi kieszeniami. Serio, znam ich. Mogę cię im przedstawić, jeśli chcesz. Co byś z tego miał? Przecież dopiero mnie poznałeś. Po prostu wiem, jak to jest, kiedy twoje plany różnią się od tych, które wybrali dla ciebie inni. No i uwierzyłem w ciebie. Niech będzie. Przyjdę. Haza! Co? O, ktoś tu zna arystokrację, no proszę. Tylko trochę. A ja jadłam jabłko z kozą o imieniu Rowan. No to jestem pewien, że książę wybierze ciebie. Jakoś wątpię, jestem brudna i pachnę jak piwnica, a za przyjaciół mam myszy. Zobaczymy się niedługo. Nie ma za co. Oby pasowała! Przymierzę, jak tylko dojadę do domu. Okej. Przystojnak z niego. Chciałabym kupić najlepsze tkaniny, proszę pana. From where I stay, am I wrong for saying that I choose another way? Oh, I ain't trying to do what everybody else doing, just 'cause everybody doing what they all do. If one thing I know, how far would I grow? I'm walking down this road of mine, this road that I call home. So that's just how I feel. That's just how I feel. Try to reach the things that I can't see. Ooh. Am I tripping? Am I for having a vision? My prediction. Zapewniam, Robert wkrótce dojrzeje do przyszłej roli. Hope you hope you don't look back. Always do what you decide. Don't let them control your life. That's just how I feel. Whoa. Fight for yours and don't let go. Don't let them compare you, no. Don't worry, you're not alone. That's just how I feel. That's just how we feel. That's just how I feel. If you tell me I'm wrong, wrong, I don't wanna be right, right. You tell me I'm wrong, wrong. I don't wanna be right. Yeah.
thinking that we could be something for real. Oh. Now am I wrong for trying to reach the things that I can't see? Sorki, nie chciałam. Myślę, że wyglądam naprawdę ślicznie. Dobra, gotowe. Pokażcie się. O, rany. Kto wie, może jedna z was zostanie wybrana na księżniczkę. Naprawdę tak myślisz? Naprawdę. Po wszystkich nieszczęściach, które nas spotkały, byłoby cudnie, gdyby los wreszcie się do nas uśmiechnął. Nie idę. Zjem babeczkę i pójdę do łóżka. Nie? Sama ją uszyłaś? Mhm. Przyznam, że ładna. W dobrym guście. Dziękuję. Przepraszam, musisz iść z nami na bal. Nie rozumiem. Chciałabym pójść. On jest dla dziewczyn, które nie są zaręczone, a ty od tego ranka jesteś już zajęta. To niemożliwe. Ja na nic się nie zgadzałam. Niemniej Tomas przyszedł i wyraził chęć ożenku właśnie z tobą. Tomas? Ale ja nie chcę wychodzić za Tomasa. Odrzucam jego zaręczyny. Cicho już. Kobiety, które są obiecane, nie idą na bal. Zdejmij tę sukienkę i wracaj do piwnicy. Ale proszę, macocho, muszę tam być. Od tego zależy moja przyszłość. Ja tygodniami robiłam tę sukienkę, żeby pokazać kobietom z całego świata, że jestem... Jak mogłaś... Zostaniesz w domu i jakoś pogodzisz się ze swoim losem. Dalej mi się stawiaj, a zostaniesz całkiem sama. Biedna Ella. Tak bardzo chciała pójść na ten bal. Straszna szkoda. To prawdziwa tragedia. Chłopaki? Wow, jakiś cudowny. Serio, rozwinął skrzydła. Czas na przygodę! Chodźmy za przodem! Naprawdę nie powinienem biegać z pełnym brzuchem, ale okej. When I feel my fear staring at me, I tell it just wait and see. I know who I'm gonna be, I know who I'm gonna... The world's half asleep, it's gonna wake up in... Udało ci się. Dobra robota, przyjacielu. Tak się robi wielkie wejście. A teraz pozwól, proszę, że się przedstawię. Ja jestem twoją bajeczną wróżką chrzestną. Ale dlaczego? Skarbie, ocaliłaś mnie, więc chcę się odwdzięczyć i pomóc tobie. Co powiesz na pójście na ten bal? Nie wolno mi na niego pójść.
A szczerze mówiąc, myślę, że jesteś wytworem mojej wyobraźni. Okej, może nie rujnujmy tej magicznej chwili zdrowym rozsądkiem. To chciałabyś pójść na bal i poznać bogaczy, którzy zmienią twoje życie? Tak, przecież płakałam i śpiewałam o tym jakieś 2 minuty temu. Czyli potwierdzasz, że chcesz tam iść? Tak. Nie słyszę cię. Tak. Powiedz to z uczuciem. Tak. No to lecisz na bal! When you wake up on a star. W tym nie możesz iść na bal. Tak, wiem. Co za wdzięko. Jest dosyć... to coś nowego, jeszcze czegoś takiego nie widziałam. Okej, rany. Przecież mówiłaś, że chcesz być bizneswoman. Myśl bajeczna, myśl. Coś mnie ominęło? Czekaj chwilkę. O, nie. Ten projekt to czysta fantazja. Nawet nie wiem, czy dałoby się tak... Pora! Na prawdziwą magię. Shining star for you to see what your life can truly be. Shining star for you to see what your life can truly be. What you can truly. Królowo, tak! Co mówisz, książę? O, chciałbyś zatańczyć? Stań w kolejce, wasza wysokość! Jeszcze coś. Dokąd lecę? Wow! Jakie przepiękne! Są ze szkła? Możesz sprawić, żeby były wygodniejsze? Nie. A co z magią? Buty na obcasie już takie są. Nawet czary nic tu nie pomogą. Au! Jak ja będę... Przecież nie mogę nawet w nich chodzić. Teraz lepiej. Hey! Nie tak mogę! Leci ich oczaruj. Pewnie nie mógłbyś mnie zawieźć na bal. Czy mógłbyś? Jasna. O, Inka. To nasi stan Greci. Zobaczył nas. Proszę, proszę, proszę. Ale z was są paskudne gryzonie. Cóż, nadacie się. No, ale do czego? Właśnie, do czego? Do czego? Do czego? Wow! Gdzie jest mój ogon? Nie utrzymam równowagi bez niego. To chłopaki? Zawsze myślałam, że jesteście dziewczynami. A z jakiej racji to zakładałaś? Przecież każdy wie, że myszy to dziewczyna, a szczury to chłopaki. To skąd niby brałoby się więcej szczurów?
Trochę zboczyliśmy z tematu. Wasza trójka musi zadbać o to, żeby ta piękna młoda dama trafiła na bal. Mamy pojechać do pałacu? Ale my nie wiemy, gdzie on jest. Nawet nie wychodziliśmy za płot. Poza tym jednym razem jak musieliśmy, bo węże dostały się do domu. Że co? A, tak, mieliśmy ci powiedzieć, ale jak... Okej, skupcie się, kochani. Musicie się upewnić, że Ella dotrze na bal. I koniec dyskusji. You're a shining star, no matter who you are. Shining bright to see what you could truly be. Oh, oh, you're a shining star. Wystarczy już tego. Tak, tak, Jacek, wyruszajmy. Mhm. Co ja wyprawiam? Macocha się mnie wyprze. Pewnie wyrzuci mnie na ulicę. Ostrzegała mnie, sama mówiła, że tak zrobi. Spokojnie, dopóki nosisz te suknie, nikt nie będzie w stanie cię rozpoznać. Właściwie to niedobrze. Pewien chłopak zaoferował mi swoją pomoc. Proszę, proszę. No łatwo to z tobą nie jest. Okej, on będzie wyjątkiem od reguły. Ale pamiętaj, gdy pryśnie czar... Chwilę, moment. To możliwe? Nic w naszym życiu nie trwa wiecznie. Dobre czy złe. Musisz pamiętać, że gdy zegar wybije północ, uciekam. Zamiaru trzymać mnie całą noc na balkonie. Przecież wiesz, jak uwielbiam tańczyć. Dzisiejszy wieczór nie jest dla ciebie, jest dla mnie. Musimy pilnować naszego syna. O ile w ogóle raczy się tu pofatygować. To odpowiednia chwila, żeby przedstawić wam mój kompleksowy plan na zmniejszenie ubóstwa w szeregówkach. Nie, słonko, poczuj atmosferę. Panowie, oto książę! To the man that's made a difference in my world. And although most men are hoes, he flows on the down low. Cause I never heard about him with another girl. But I don't sweat it, because it's just pathetic to let it get me involved in that he said, she said crowd. I know there ain't nobody perfect. Here's to the future, cause we got through the past. I finally found somebody that can make me laugh. You so crazy. I wanna have your baby. What a man, what a man, what a man, what a mighty good man. Yes, he is. What a man, what a man, what a man, what a mighty good man. Mighty, mighty good man. What a man, what a man, what a man, what a mighty good man. Say it again now. What a man, what a man, what a man, what a mighty good man. Yes, he is now.
I'm talking to myself at night because I can't forget. Oh, back and forth through my mind like a minuet. And the message coming from my eyes is leave it alone. La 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 la. And if I catch it coming back my way, I'm gonna serve it to you. That ain't what you want to hear, but that's what I'll do. What a man, what a man, what a mighty good man. What a man, what a man, what a man, what a man, what a mighty, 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 mighty good man. Przepraszam. Nie wiem, co sobie myślałam. Nie, proszę wybacz mnie. Nie jestem przyzwyczajona do bycia wśród szlachty, wasza miłość. Nie kłopocz się tym. Dzisiaj wszyscy jesteśmy równi. W oczach króla. Dziękuję. Matko, jakie cudne buty. Prawda? Są ze szkła. Po paru krokach w ogóle nie czułam bólu. Zatem muszę panią przeprosić, ale... Właśnie kierowałam się na balkon. W końcu najlepsze widoki są zawsze tam. Oh my god! Ale jaja! Stoimy sobie właśnie przed pałacem. Wdychamy dosłownie to samo powietrze, co rodzina królewska. Cokolwiek przyniesie przyszłość, nie będę tą samą osobą. Chłopaki! Poszedłem na stronę, żeby sobie ulżyć i nie uwierzycie, jak to zrobiłem. Przednim ogonem, tak, wiemy. Tak! Niesamowite, co nie? Nieprawdopodobne. Przez ciebie znowu no, chcę to zrobić. Pójdź od razu. Ale jeszcze mi się nie chce. Nie wierzę, czy ten wieczór może być lepszy. Przepraszam, kochana. Mogę ci zadać pytanie? Tak, wasza wysokość. Tak mówili do mężczyzny, którego krew przelałam, by zdobyć tron. Mów mi Tatiana. Królowa Tatiana. Oczywiście, królowa Tatiana. Powiedz, skąd masz tę sukienkę? Jest taka kunsztowna, a zarazem taka delikatna i taka przepiękna. To moja robota. Ja chciałam, ale ja ją projektowałam. Dobry wieczór, panie. Po pierwsze, chciałbym podziękować każdej z was za przybycie. Wszystkie jesteście bardzo piękne i macie wiele do zaoferowania. Ale jeśli mam być szczery, jest tylko jedna, która zdobyła moje serce. Niestety, nie widziałem jej jeszcze dzisiaj na balu. Jeszcze nigdy... Przepraszam, trama. To mój projekt. No to jestem zaszczycona, mogąc rozmawiać z taką zdolną artystką. Czy mogłabym zobaczyć więcej twoich prac? Oczywiście, jak najbardziej. Świetnie. Często bywam na wystawnych przyjęciach, a nie cierpię swoich ubrań. Szukam kogoś, kto chciałby ze mną podróżować i ożywiłby moją garderobę. Może ty jesteś tą osobą? Ja? Spotkajmy się jutro dokładnie o 16. Będę miała godzinę, zanim odpłynie mój prom. Tak, tak. Będę czekać w południowej części rynku. Tylko się nie spóźnij. Wątpię, żebym tu kiedyś wróciła, a nie mam cierpliwości do ludzi, którzy marnują mój czas. Oczywiście. Nic dziwnego. Jestem w końcu królową. Dlatego warto ratować gąsienicę. A potem wspomniała, że podobno jestem mamin synkiem i dalej czasami dostaję od królowej po tyłku. Dobra, dobra. Nie udawajcie, że nie słyszeliście tych wszystkich plotek. Bardzo kocham swoją mamę i uważam, że jest wspaniałą, silną kobietą. Dobrze się dogadujemy.
Ale nie tak dobrze. Z kolei mój tata, jak wiecie, z każdym dniem staje się... Najmocniej przepraszam. O mój Boże. Tego nie było. Tego nie było, ale nawet jeśli było, jestem zaczerwona. Pewnie mnie nie widział. Hej! Wyglądasz zupełnie inaczej. Ja inaczej? To ty wyglądasz zupełnie inaczej. Taki schludny i... Masz ładny surdut. Dlaczego pozwoliłeś mi mówić o sobie tak źle? Przyznaję, że byłem podstępny, ale... Podziałało, przyszłaś na bal. Tak, ale właśnie stąd wychodzę. Widziałam sukienki i wypiłam szampana i... Wreszcie mam szansę spełnić swoje marzenia, więc... Zbieram się już. Wystarczy mi wrażeń na dzisiaj. Dziękuję. Nie widziałaś wszystkich sukienek. Panie i panowie, chciałbym jeszcze, żebyście docenili kogoś, kto jest dla mnie bardzo ważny. Ulubienicę poddanych i moją młodszą siostrę. Gwendolyn. Nosi moją sukienkę. Wszystko gra? Pewnie, ale możesz coś zrobić, żeby sala przestała się kręcić? Może to zadziała. Chciałabyś ze mną zatańczyć? Że teraz? Found a love for me, darling, just dive right in and follow my lead. I found a boy, beautiful and sweet. I never knew you were someone waiting for me. We may be kids, but we're so fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future. So beautiful. I don't deserve this. Darling, you look perfect. Chcesz może pójść w spokojniejsze miejsce? Prowadź. Jak to?
to jest być skrzynką? Fajnie mu co rozruszać kości, nie? A tutaj mamy fontannę. Tam, gdzie mieszkasz, też jakaś jest? Nie bardzo. Chociaż niedaleko jest mały strumień. Co to? Słyszałeś to? Jak to? No tak. Co? I to jest mega odjechane. Co to w ogóle jest? Po prostu uderzamy je o siebie. Ludzie są tacy głośni. Przez ciebie się stresuję. Ten wieczór jest totalnie nie z tej ziemi, co nie? Mrugnij raz, jeśli mnie rozumiesz. Tak lepiej? Tak, dziękuję za służbę. Nie ma sprawy, wcale mi nie jest teraz zimno. To tutaj... Wow. Zapiera dech w piersiach. Powinnam raczej ściągnąć buty. Oj nie, nie trzeba. Ten dywan ma dosłownie z 2000 lat. Na pewno nie? Na pewno. Okej. Okay. O mój Boże. Może zagrasz teraz coś dla mnie na fortepianie? O, Rejuniu, zagrasz. Wow. Ile masz jeszcze ukrytych talentów? Czyżbyś jednak nie zgadzała się z tym, co mówią, że do niczego się nie nadaje i ciągle tylko coś psuje? Przecież wiesz, że zupełnie nie podzielam tego zdania. Zwłaszcza teraz. A powinnaś. No, dlaczego? W końcu w przyszłości będziesz naszym królem. Oj, to bardzo zły system. Będę nim tylko dlatego, że jestem synem króla. To nie tak, że nie chcę nim być. Kiedy byłem mały, pamiętam, że patrzyłem na tatę, jak szedł na wojnę i podziwiałem, jak... ...być dokładnie taki sam. Ale kiedy dorosłem, moje życie zaczęło kręcić się wokół tradycji i zwyczajów i... ludzie ciągle mnie pilnowali i mówili, co mam robić. Nigdy nie pytali, czego ja chcę i co czuję. Doskonale wiem, jak się czujesz. Co? Po prostu nie spodziewałam się, że to się tak potoczy. A ja przyznam, że liczyłem dokładnie na taki wieczór. Jesteś tą jedyną. Chcę, żebyś została moją księżniczką. Coś nie tak? Wiedz, że twój status społeczny nie ma żadnego znaczenia. Nie. Pobierzemy się i od tej pory będziesz żyła jak prawdziwa księżniczka. Księżniczka? A co z moją pracą? Moimi sukienkami? Podejrzewam, że ludzie krzywo by na to patrzyli. Kobiety mają bardzo konkretną rolę na dworze, ale zadbałbym o to, żeby ubierali cię najlepsi krawcy w całym królestwie. Ja jestem krawcową! Wiem to, ale wiem też, że nie chcę być już z nikim innym, tylko z tobą. Robert, przestań. Nie chcę życia ograniczonego do machania poddanym, tak samo jak życia jako służąca w piwnicy. Mam marzenia i chcę je spełnić. Więc, jeśli muszę wybrać, wybieram siebie. Rozumiem. Naprawdę rozumiem. I found a love
która godzina? Północ. Muszę już iść. Czekaj! Coś jest nie tak. Nie podoba mi się to. Spokojnie, wszystko gra. O, czyściłeś fantomowe wibrysy. Wcale, że nie. Tak, zrobiłeś to. Dokąd się wybierasz, kochana? Mam rozumieć, że jednak zostajesz z księciem? Nie, wasza miłość. Spotkamy się jutro, obiecuję. Co się dzieje? Drodzy poddani, oto przyszła królowa. Pomóż mi. Kendall, szybko. Wiemu! Biegnij, ja wszystko załatwię. Dziękuję ci bardzo. Nie zapomnę tego wieczora. Ja tak samo. Czary zaraz wyparują! Co my zrobimy? A co mówił tamten motyl? O, nazwał nas paskudami, bezczel. Ale co mówił o magii? Co powiedział o magii? A skąd mam wiedzieć? Śpiewałem to wtedy. Dlaczego nie uważałeś? Może dlatego, że śpiewałem. Bo miałeś to coś innego. Błoty powinny być wygodne! Skakuj! Nie! Zatrzymaj się! Widzicie? Rzuciła nim we mnie. Czuję dziwne mrowienie. Chyba zaraz... Teraz ja czuję mrowienie, a nie chcę być znowu... Biegam się na mnie! Teraz ja się dziwnie czuję, jakby mrowienie... Zaraz polecimy na ziemię. Siedź cicho, jak mysz pod miodło. Chyba jednak nie polecimy. O, zmarnowaliśmy podatki naszych poddanych, żeby wydać ten bal. I po co to było? Żebyś zrobił ze mnie kompletnego głupka przed wszystkimi? Żeby dać mi jakąś nauczkę? Przepraszam. Rujnowanie mojego dziedzictwa idzie ci rewelacyjnie. Wiem, że tego nie zrozumiesz, ale... kobieta, którą wybrałem, nie wybrała mnie. O, tak mi przykro, kochanie. O... Kompletnie postradałeś zmysły? Jesteś przyszłym królem, więc wszyscy poddani powinni liczyć się z tobą i z twoim zdaniem. Opinie innych nie mają znaczenia. Wcale. To odpowiednia chwila, by spytać, dlaczego wydajemy fortunę na katapulty, skoro mamy ich już tyle? To wspomaga jedynie rzemieślników, którzy zajmują się... Cisza, Gwen! Myślę, że wszyscy musimy po prostu odpocząć. Nie pytałem cię o zdanie, Beatrice. Pora wydorośleć, Robercie. Do końca tygodnia ożenisz się z księżniczką Laurą. I nie obchodzi mnie to, że się nie kochacie. To królewski rozkaz. Skoro król tego oczekuje, tak będzie. Kochanie. Co?
Naprawdę powiedziałeś, że nie obchodzi cię, czy ją kocha, czy nie? Wasza wysokość? Tak, co to za but? To tej dziewczyny. Rzuciła go we mnie. To cud, że jeszcze żyje. Patrzcie, jak pracuje. Całą noc jest na nogach. Wierzę, że jej się uda. Ja bym tak nie mógł. Wolałbym być z księciem. Serio myślisz, że książę wybrałby ciebie? Tulaśny, uroczy, dobrze macha. No weź, to pewne. Słyszę was. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego nie zgodziłam się wyjść za Roberta. Zwłaszcza, że chyba jestem w nim zakochana. Zakochana? Przecież dopiero go poznałaś! Jeszcze nigdy w życiu czegoś takiego nie czułam. Poza tym jest bardzo przystojny. Oj, tak, racja, że no, trzeba przyznać. Lubi mnie taką, jaka jestem. Wydaje mi się, że to prawdziwa miłość. Siebie, przyjacielu. Ale jeżeli bycie z nim oznacza odrzucenie tego, co kocham, to nie mogę. Rozumiecie? Chciałabym spróbować sama do czegoś dojść, coś osiągnąć. Od zawsze o tym marzyłam. A królowa Tatiana to moja szansa. Jasne. A kim jest ta Tatiana? Macocha! Dobry Boże, tylko nie to. Przeraża mnie. Nie teraz. Halo, czekam na twoją herbatę. Wchodzę na dół. Jestem chora. Aha. Nie ominęło cię wiele na balu. Książę był zajęty jakąś tajemniczą dziewczyną. A ona uciekła jak pomylona. Przez to musi ożenić się z księżniczką Laurą z Norfali za parę dni. Ach, Malwolia i Narcyza nigdy nie miały szans. A ja byłam głupia, że w ogóle miałam nadzieję. Po prostu chcę dla nich jak najlepiej. Byłam dla ciebie zbyt surowa. Nie była złośliwość. Nigdy nie dzieliłam się tym z nikim, ale kiedyś grałam na pianinie. Sama się nauczyłam. Byłam dobra. Nawet bardzo dobra. Nic mnie tak nie cieszyło. Pewnego dnia dostałam propozycję uczenia się w najlepszej akademii muzycznej i przyjęłam ją. To było coś. Dwie córeczki, kochający mąż, a jednak miałam czelność pragnąć więcej. Nie było mnie miesiąc, jeden miesiąc. A kiedy wróciłam, mój mąż uznał. Zachowują się tak niepoważnie. Pewnie masz mnie za okrutną. Ale byłabym okrutna, gdybym pozwoliła uwierzyć ci, że możesz stać się kimś więcej. Ten but. To byłaś ty. Kopciuszku, nie wiem, jak się znalazłaś na balu i jak to zrobiłaś, ale książę, nasze problemy znikną. Nie mogę. Powiedziałam mu, że nie chcę za niego wyjść. Powiedz, że się myliłaś. Powiedz mu, że tylko tego pragniesz. Jeśli nie dla siebie, to zrób to dla nas, dla swojej rodziny. Jestem w stanie pomóc naszej rodzinie. Mogę na nas zarabiać. Nie bądź głupiutka. Jak możesz być taka naiwna? Proszę, Kopciuszku, nie odrzucaj takiej możliwości. Możesz do niego wrócić. Już jest
za późno. On żeni się z inną. To koniec. Dobrze. Zabiorę cię do Tomasa i oddam cię jemu. Jeszcze dziś. Wolałabym umrzeć. I don't care. This is life. And that pride, it's a waste, it's a lie. All you want is to breathe. Little girl should run free. But your corset is too tight, and your heels are too high. Treasure you found, bury it. The only way out, marry it. The shadow of doubt, carry it. Carry it down to your grave. The world doesn't need another dream girl. The world doesn't need another dream girl. You're too dumb, you're too young, full of heart, so naive. You're so blind, you're so green, you'll give up just like me. Oh, the wings are ornamental, they have no intention of letting it fly. Don't be sentimental, some legends are born in the wrong time. Treasure you found, bury it, the only way. Zostaw nas. Od wczoraj nie odezwałaś się ani słowem. Jesteś zła, bo na ciebie nakrzyczałem. Może nie zauważyłaś, ale królowie tak mają. Proszę, powiedz wreszcie coś. Sprawiasz, że czuję się bardzo nieswojo. Zastanawiałeś się, dlaczego Robert nie chce wyjść za pierwszą lepszą dziewczynę? Bo jest rozpuszczonym dzieciakiem, który za nic nie chce dorosnąć. To proste. A ja uważam, że to dlatego, że nie chce skończyć tak jak my. W małżeństwie bez miłości i bez szacunku. Bea, proszę, wiesz, że cię kocha. Zupełnie różne rzeczy, Rowan. Nim zostałeś królem, czułam tę miłość każdego dnia. Nie mogłeś znieść rozstania ze mną nawet na moment. Pamiętasz, jak stawałeś pod moim oknem, niczym rycerz w lśniącej zbroi i śpiewałeś tym jazgotliwym, strasznym głosem? Byliśmy młodzi. Wiele się zmieniło. Nie, ty się zmieniłeś. Korona cię zmieniła. Ciągle się boisz, że wyjdziesz na głupca. Masz obsesję na punkcie swojej reputacji i dziedzictwa. Pracowałem na to wiele lat. I przez to nieustannie żyję w stresie. Myślisz, że ty jedyny odczuwasz stres?
A może spróbuj być swoją żoną? To naprawdę wyczerpujące. Siedzieć obok i uśmiechać się. Jakbym była co najwyżej rekwizytem, jakbym nie miała prawa głosu. Nawet nie wiesz, ile bym oddała, by powiedzieć to błąd przed wszystkimi naszymi poddanymi. Bea, nie myślisz teraz rozsądnie. Skoro tak uważasz, w końcu jesteś królem. Opinie innych w ogóle się nie liczą. Wiesz co? Trudno znaleźć miłość, kiedy żyjesz na dworze. Kochaliśmy się, Rowan. Naprawdę. A teraz... Robert jest mądrzejszy od nas obojga. Thomas? Mogę jechać. Wzywałeś mnie, wasza wysokość? Nie możemy po prostu tak zwyczajnie porozmawiać jak ojciec z synem? Nie, nie. Musisz napawać się poczuciem władzy, siedząc na swoim trochę zbyt wysokim tronie i poniżać mnie swoim królewskim głosem. Tak. Dlatego, że jesteś tak niepewny swojej spuścizny i musisz kontrolować każdy mój ruch. Pozwól, że spytam. Czy według ciebie tak postępuje silny władca? Robercie! Myliłem się. Ja... Robię królewski głos? Zdeczka, nie umiesz się powstrzymać. Znajdź właścicielkę szklanego pantofelka. Jeśli mimo wszystko cię zechce, ożeń się z nią. Albo nie. To twoje życie, synu. Skąd ta nagła zmiana? Cóż, to na pewno nie zasługa mamy. No dalej, jedź już. Śmiało. About to tell, but I had some young prince of the ball where he fell for a pretty young lady. I hear quite the stunner who then turned out to be quite the runner. See, at the end of the night, this woman spit so fast she left no name, no ID, just a shoe made of glass. And now he's looking for the girl with the other glass slipper. No buckles, no laces, not even a zipper. The shoe, does it look like this? That's a dirty old boot, lady, swinging a miss. It's hard for me to tell, could my foot be right? You fit the size of a canoe, ma'am, way too tight. How unfortunate for me that I bought 10 songs! Słabo wyszło, ale wokaliza była niezła. Show it to me, tell it to your future king. To nie ona. Chociaż próbowałaś. Nie. Co jest, nie wiedzą, że jej szukam? Nie. Nie, to nie ona. Nie. Nie, nie, nie. Ja podziękuję. A ja tym bardziej. Co ty nie powiesz? Nigdy jej nie znajdziemy, wracajmy do domu. Nie mogę. Musi wiedzieć, że jednak możemy być razem. To naprawdę piękne, jak bardzo ją kochasz. Ty płaczesz, Hench? Tak, i co z tego? Chciałbym, żebyśmy wszyscy znaleźli to, co Robert. Pomyślcie, co to za życie, jak nie jesteś z osobą, którą kochasz, nie? Bez tej osoby równie dobrze możesz zamknąć oczy i
Już nigdy ich nie otwierać, bo wtedy nic nie ma znaczenia. No to szukajmy jej. Robert, powiedz, gdzie spotkaliście się po raz pierwszy. Faktycznie jestem przygłupi. Ella będzie ci gotowała same najlepsze potrawy. No, mam taką nadzieję. Jesteś cała? O, hej! A ty co tu robisz? Nic ci nie jest? Nie, wszystko gra. Dobrze, ale muszę wszędzie cię szukałem. Dlaczego? Muszę ci coś powiedzieć. Natchnęłaś mnie. Ja? Nigdy nie sądziłem, że mogę pokierować swoim życiem jak chcę. Wiesz, ja myślałem, że przyszłość jest z góry ustalona. Ale poznałem ciebie i zrozumiałem, że wszystko jest możliwe. To takie urocze. Ale bardzo się teraz śpieszę, możemy później... To uświadomiłem... Zapowiada się dłuższa rozmowa. Chodzi mi o to, że wybrałem mnie. Hmm? Dlaczego to takie trudne? Źle to zabrzmiało. Nie muszę być królem. Zrozumiałem, że nie tego pragnąłem. Pragnąłem ciebie. Chcę powiedzieć, że przez wybranie mnie wybieram nas. To znaczy, o ile czujesz to samo do mnie. Najromantyczniejszy moment w moim życiu. Moim też. Przyjechałeś po mnie na koniu. Prawda? To było naprawdę zacne. Jesteś taka przepiękna. O, ty taki przystojny. Dziękuję. O, czas lecieć. Musisz wsadzić mnie na tego konia i zabrać na rynek, proszę. Okej. Okay. Nie, pójdę nie? sama, to był okay, żart, ale dziękuję, to było bardzo miłe. Beatrice! Beatrice! O co tym razem może chodzić? Beatrice, to ja! Twój rycerz w lśniącej zbroi! Chyba sobie ze mnie żartujesz. Kochanie, zapomnij o wszelkich naszych niesnaskach. Tylko... Po prostu trochę się wczuj. O nie... On będzie śpiewać. This is me showing you that I love you. Nigdy nie musisz tego robić. Ależ muszę, kochanie. Przecież dokładnie o to mnie prosiłaś. Nie, nie, wcale nie. You are more important than any sea monster to me. Wszyscy razem? We made babies together. O mój Boże. Okej, wystarczy, już wystarczy. Tak, dziękuję. O, wielki finisz. I'm so sorry. I acted like a... Unbelievably pig-headed.
Namska. Och, moja droga. Ach, mogę wejść na górę? Tak, o ile najpierw ściągniesz te zbroje. Cholera. Płyniesz ze mną. Kaza! Mamo, tato? Tutaj. Jestem uwieczniany. Chciałbym, żebyście kogoś poznali. Jestem Ella. O, jak miło, witaj. A tak, pamiętam cię. Siedziałaś na pomniku taty. To nie byłam ja. To byłaś ty. Mam pamięć do twarzy. Jednak organizujemy wesele? Wiecie, nie ma presji, ale zostały dosłownie tony wypieków z wczorajszego balu. Nie, nie. Uznaliśmy, że nie chcemy się śpieszyć. Na razie chcielibyśmy trochę popodróżować. A. Przepraszam, jeżeli moja decyzja kłóci się z twoimi planami, tato. O, nic nie szkodzi. Tak się składa, że mam jeszcze jedno dziecko. Kogoś, kto pewnego dnia zostanie najwspanialszym władcą naszego królestwa. Słyszałaś, Gwen? Co się dzieje? Gwen, moje drogie słoneczko. Chciałbym, żebyś była pierwsza w linii do przejęcia tronu. Tylko nie zabij mnie we śnie. Ja zostanę królem? Nie, królową. To zaszczyt. No. Tak dla pewności będę rządzić królestwem? Tak. Okej. I wszyscy to słyszeli? Tak jest, tak. O rany, mogę już ściągnąć tę koronę? Tak. Napijemy się herbaty? Jestem zaszczycona, mogąc rozpocząć w naszym królestwie całkiem nową epokę. Chciałabym z tego miejsca podziękować mojemu wspaniałemu bratu, księciu Robertowi i jego... Kim dla niego jesteś? Cóż. W sumie nie musimy tego nazywać, po prostu... Miłość? Miłość? Tak. Miłość. I jego nowej miłości, Ellie. Wydaje mi się, że to należy do ciebie. Chcesz mi ją oddać? Niech będzie źródłem natchnienia podczas podróży. Dziękuję. Dobra, wystarczy tej wrzawy. Koniec świętowania. Wracajcie do domu albo do pracy. Chodźmy już stąd. Nie! Co? To błąd! Let's get up! Let's get loud!
Life is meant to be fun. You're not hurting anyone. Nobody loses. Let the music make you free. Be what you wanna be. Make no excuses. Oh, you gotta do it. Gotta do it. Gotta do it your way. You've gotta mean it. Gotta mean it. Gotta mean what you say. Don't you let nobody lead you astray. I know I won't. I know you won't. No. Kończy się nasza opowieść. Ella żyła potem długo i szczęśliwie i każdy poznał jej imię. Ella! Miała na imię Ella, ludzie! Zapamiętajcie! Gonna wake up and say, ew.
always racing, chasing, pacing round the room, living carefully. It's something I don't wanna do. When I feel my fear staring at me, I tell it just wait and see. I know who I'm gonna be. I know who I'm gonna be. The world's half asleep. It's gonna wake up and see. If it's a man. Okej, koniec.